Зарина, ну бардачок һөртөн немного влажной салфетками, пожалуйста. На. Анда как будто бы одной не обойдешься. Ну, хотя бы чуть-чуть. Ну, что когда он сам не не нашла. Охренеть, хоть бы кто-нибудь помыл мою машину. Нашу, ну, һөртөгөҙ, ҡарағыҙ. Бляха, муха. Күрәтегеҙ подписчиктар алған. Смотрите, какая грязь. Вот Альберт машину заправил. Полный бак. Спасибо, мужик. Пропустил. А ты видишь, смотри, какая пробка. В основном Иглино, кто живет, они в основном работают в Уфе. Даже не только Иглинские работают в Уфе, но и Нуримановские. Нуримановские, одна машина, допустим, полная, мужики выезжают на работу. На заводе даже так работают. А что, Нуриманский район, 50 километров от Уфы. Это как Магнитогорск, Әбйәлилдәр, йөрөй. А я раньше, когда в ЖЭО работала, да, 60% в ЖЭО сотрудники были из Нуриманского района. Я говорю, наверное, это какой-то бедный район, что, говорю, это все на работу приехали. Я же не знала, что он так близко. Это был ваш отчим тоже, когда вы устраивались на работу? Нет. Как они познакомились? Әсәй менән Заки. У нас унитаз сломался. Вызывает слесарей, короче, мама. А слесари маме говорят: «А что мы, говорит, сделаем, ваш унитаз треснул, разбился, сами покупайте унитаз, говорит, мы установим». Мама ни в какую. «Нет, новый ставьте, все». Мама тоже такая интересная, да? Да. И дошла до директора ЖЭО. То, что слесари этот, отказывались ставить унитаз. Приходит она и говорит: «Ставьте унитаз». Вот Заки в итоге установил новый унитаз. Наверное, понравилось маме так сильно, что он решил новый унитаз установить. Но так они познакомились, но он ничего не говорил, не проявлял там это, там на свидание не звал. Жила рядом с нами наша соседка, тетя Роза. Мама пришла к тете Розе на работу. Заки ағай увидел, и у них там какой-то праздник шел, и Заки ағай тете Розе сказал, там, типа, знакомь меня с ней. Ногти были отросшие, и у меня не было времени, короче, ходить на маникюр. Меня ленится егет просто, а это что, что мне нужно сходить на маникюр. Это, они обращают внимание на то, что у тебя сухие руки, не сухие, такая. Что, правда, Да, что что это ли? очень сильно, да. У меня есть парни, они говорили то, что, например, если у девушки вспотевшая ладонь, это очень неприятно, и уже к ней другое какое-то отношение складывается. Господи! Руки очень прям такая немаловажная Какие часть. Избирательные някутеры! Егеттәр, потому что им на маникюр просто уже были. Господи, я в шоке просто. Просто в шоке. Ты представь, Альберт идет на маникюр. Он бы от стыда сгорел. Он будет сниматься в моем трэш оятһыҙ вайне, но на маникюр он не пойдет. Отросшие, не отросшие корни тоже обращают внимание. Кожаные, не ухоженные. Если секутся, например, обращают внимание. Мне кажется, это мы сами испортили их. Я с парнем встречалась, он мне говорил: «У тебя секутся волосы». Это кто? Этот придурок. Капец, я толстая, это страшно, это мне говорил. Охренеть! Я правильно, значит, сказала, что он придурок. Позволяла, да, такое? У него, вы знаете, вы до сих пор, короче, угораете, типа, у него есть такая привычка, вот на зеркало ҡарай, короче, капец, я красавчик, короче. А потом спустя какое-то время: капец, я уродка теперь. Ну нет, я бы тоже терпела. Любовь же зла. Ну, не все так плохо было, все вот так настолько плохо было, я 4 года не терпела бы. Хороший момент тоже, конечно, были. Мне один раз Альберт сказал, что меня аҙыраҡ надо ябығып. Ну, ябығып түгел, он меня, знаешь, как сказал: «Аҙыраҡ физкультура эшләп, ну, спорт менән заниматься, тип, аҙыраҡ вес немножко надо скинуть». Это было года 4 назад, наверное. Такой скандал устроила. Я бы хотела развестись даже. А я с тобой жить не буду. Это. Ищи себе мне там стройную жену, раз так тебе надо, говорю. А я ради тебя, говорю, не собираюсь тут худеть. И больше он мне никогда не говорил. Оялмайынса үҙе һимеҙ и миңә шулай хәбәр биреп тора. Представляешь? Комментарий на Рухов, скорее всего, на него это тоже, ну, что прям повлияло. У мужчин же все равно вот на кеше, кеше как бы, да, у мужчин все равно нет такого иммунитета, как у женщин. Все равно, знаешь что, Зарина, если ты независим от человека, да, ты можешь высказать свое мнение, послать человека нахрен. Но я и собираюсь быть независимой. Ну, главное, чтобы мне муж дал денег на открытие бизнеса, и потом я стану независимой. Это универсальный подарок на все случаи жизни. Это тебе на свадьбу. Постельный набор. Молодоженам новый постельный набор. Спасибо большое. Большой. Поздравляю тебя с бракосочетанием. На свадьбу прийти не смогли, прости. Ну, мы так и поняли. Да. Ну поздно я приехала вообще. Че, как свадьба-то прошла? Хорошо. The room is dim, the air is slow. без эксцессов. Да, а что так? Конечно. Скучно. Здрасте, все, мы уже этот взросленькие. Свадьба была, дуҫтар. Потом она еще и дом купила. Новый муж, новый дом, новая жизнь началась. Жизнь налаживается. Да, у Ани. Прикиньте, новый этап. В 40 лет она вот так вот поменяла свою жизнь. Поменяешь мужа — новая жизнь. Новыми красками начинает сиять жизнь. Она вообще мне уже четвертый раз свою жизнь меняет. Ну а чё, ты женщина огонь? Все, это последний. Мужа люблю, не могу. Последний! Надо этот сторис запомнить. Через лет 5-10, да? Мы покажем ей этот сторис. И на свадьбу к ней пойдем. Да, и на свадьбу к ней пойдем. Что, ты счастлива? Очень счастлива, очень, клянусь. Вообще. Успокоилась, а то рвала и метала, пока не женила его на себе. Неправда. Неправда, Шучу, он сам шучу. захотел. Шучу, он сам захотел, сам. Сколько гостей-то было? Много. 14, наверное, у нас было. Еще пониже надо было. Как правильно зону качать. Прямо трясется. Трясется нормально все. Вот, молодец. Молодец. Ну, Зарина хорошая. Красивая прям. Спасибо, я хорошая, прошу. Короче, все тут собрались, что-то уголок какой-то непонятный. Все, кто занимается сегодня, смотрите, вон там мужик сидит, Зарина тут качает свои бицепсы, там женщина, тут женщина что-то там качает. Все в одном месте почему-то сегодня сосредоточились. Почему это? В той части зала никого нету. Зарина, сәсе тулып бөткән уже. Ты что такая, Зарина? Измученная. Ой, да Пару, ладно, пару ты, упражнений бедняжка. сделала и Ага, измученная такая. Измучилась, бедняжка. Я спортом я в жизни не занималась. Вот, у тебя есть Да. прекрасная возможность заняться спортом. Пользуйся. Ну, костюм уже купила. Да. Считай, полдела сделала. Да, полдела сделано, костюм есть. Ага. Платить не будем. А что, за деньги все, у всех можно заниматься. А вы попробуйте без денег, чтобы мы занимались. Это был бы уникальный клуб. Да у меня карты нету. И денег нет. Что вы хотите от меня, да? Такая офигел такой. Вот. Не, ну правда денег нет. Это, я этот, в четверг приду, заплачу. Ладно? Долговую книгу запишите меня. Долговую книгу запишите. Есть долговая книга? Для вас будет. Напишите этот. Че мне клубную карту придется это, приобрести, да? Я же, короче, до этого не оплачивала. А тут новенькая пришла меня заставлять платить. Она не новенькая. Она не А, это я, оказывается, это я новеньких это, да, вокруг пальца обводила, а вас не обведешь, да? Я правда 14 заплачу. На честном слове. Хорошо, А сколько хочу, хочу. А деньги не хотят отдохнуть. Без, без камеры, без сториса. Ну, конечно, будете отдыхать, Миләүшә апай. Поэтому барағыҙ ҙа первым делом сразу три телефона вместе с Ну да. собой. Штатив ҡуйып ҡуям да. Ай, Не могу, что Ул уже, это уже привычка, Зарина, плохая. Вы не умеете отдыхать совершенно. Даже фильм ҡараһағыҙ ҙа, фильмды ҡарағанығыҙҙы төшөрөп ҡуяһығыҙ. Мин фильм ҡарағанда еще на сообщение отвечаю, веришь? Верю. Это все из-за того, что я спиртное бросила. Надо срочно, Нужно вернуть, да? надо срочно начинать пить, чтобы нормально отдыхать. Из-за того, что я спиртное не пью, я сейчас в два раза больше работаю. И я тоже заодно. Да. Начните Видишь, пить, из-за пожалуйста. одного спиртного страдает сколько человек. Даже Альберт страдает, что я не пью. Начните пить, пожалуйста. Да, я тоже так подумала. Надо начать пить. Иногда охота нажраться. Ой, да ужас был. Я сразу вас заблокирую, пока не Там протрезвеете. всем попадет, там всем голосовые родственникам пойдут. Да там даже не родственникам, там звездам, башкирско-татарская эстрада, Да. всем попадет. Да вы такие да сякие. Вот ҡара әле, ай, спиртной уйлап ҡараһаң, кешенең шайтандарын сығара әле наружу. Но иногда из-за этого именно и напиваются иногда люди. Чтобы Когда, шайтандарын сығарырға. Когда эмоции зашкаливают, то некуда деть свои Вот эмоции. Поэтому и этот психолог же говорит, Альбина Альбертовна, побольше спортом занимайтесь. Я думала, побольше пейте, хотя. Нет. Вот когда, если ты не можешь негатив свой выплеснуть, побольше спорта надо. Мне делать нечего, да? Пирожки что ли беру? Ваҡыт юҡ үҙенең. Все горит у нее. Нет, нет, пирожки что ли? Что там у тебя? Ох ты, какой красивый. Белый, какой он красивый. Да, тоже надо попробовать. Ҡара, хаҡтары ҡыйбат түгел. Это просто Это хорошо. Совсем чуть просто. Мы же на море просто клип сорвала. Нас. Ага, у меня тушь юҡ у меня башы. Ну, бынағы руки скажете не очень, да? Ну, нет, почему, можно попробовать. Она какой, она Ах красивая. ты, тоже надо, да. Ни хрена себе хаҡы. Офигеть. Она шикарная. Да, Смотрите. Да, очень шикарное платье. Заказывала? Да. К оформлению 12 штук. 1336. Охренеть! Еще лучше. Пирожок попробуй. Блин, я что, в муце хочу? Ну, батер мне бысаҡ килеш пирожок ашаған була. Вообще у нас тушеная капуста будет. Капусту будешь кушать, нет? Любишь, не любишь, но будешь кушать. Это очень горячо. Горячий. Ну, тәмлеме? Тәмле инде. Мин когда-нибудь тәмле булмаған. Ох ты, ничего себе. Ишетәһеңме? Һин когда-нибудь не тәмһеҙ булғаны бармы һине? Это что-то новенькое. Зарина, давай попробуй пирожок горяченький. Вот еще минән эшкә эштән китәм тиһең. Эштән китһәң, ни один работодатель тебя не будет так вкусно кормить, Зарина. Я не говорила такого. Еще кейәүгә сыҡһаң да, кейәүҙә лә һине никто так кормить не будет, сама будешь мужу готовить. Кейәүгә сыҡһам, Миләүшә апай. Һағынырһың Эшемде әле мине. Продолжила. Ирем монда килер. Обедать, завтракать, ужинать. Я готова твою всю твою семью кормить, лишь бы ты работала, веришь? Нет? Нет, серьезно, мне это не тяжело. Что, как? Очень Честно вкусно. скажи-ка. Очень вкусно. Точно? Да, очень вкусно. Не врешь? Не вру. Ну ладно. Единственное, не попался пирожок с картошкой нечаянно. Слушай, они все с картошкой вообще-то. Капуста тушится. Она ведь капуста тушится этого. Ага. Капуста будет с котлетами у нас. Ты хочешь с капустой? Я могу тебе с этим А, сделать, а, с давай. сосиской, если хочешь. Ой, ломаемся отдельно гора утром. И так меня отдельно. Но я могу тебе сосиской. Нет, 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 не надо. Очень вкусные пирожки. Очень нежная картошка, которая тает во рту. И очень вкусное тесто. Тесто тонкое, начинки очень много, ҡарағыҙ, очень вкусно. Советую. Видеомейкеры, приходите сюда на работу. Да, кстати, мы ищем видеомейкера. Да. А то Зарина уже мында зашивает собаку. Не, бына ҡара, Зарина. Һин монтировать итәм. Мин монтировать итәм. Салават еще и приходит, иногда монтирует. Я не знаю, почему так не успеваю, я не могу понять. Материала шул ҡәҙәр много, что ли? А до этого, когда мне в первое время только работала, я же одна монтировала, я успевала Ну? нормально все это делать. Ну, в смысле, я тоже одна работала. Я же тоже раньше все Успевала. успевала. А, раньше Зарина просто площадок столько не было. Но у вас теперь вместо 20 секунд 60 секунд. Это, наверное, тоже роль играет. Ну да, а я. Раньше же были сторисы по 20-30 секунд. Мгм. А хәҙер все сторисы по одной минуте. Я когда читаю ваши комментарии в Максе, и вам люди пишут: «В перчатках можно же готовить». Я думаю, ну пипец, разве они сами в дом для домашних в перчатках готовят, мне кажется? Мин бит уҡымайым унда, прикинь. Нет, мин уҡый барам иногда Макса, там так пишут: «В перчатках же можно готовить». Совсем с ума Күреп посходили. ултыра, конечно, как в перчатках люди дома готовят. Мин как будто уларға бешерәмен инде. Шуға сразу әйтәм, ҡулыңды йыуҙым. А зачем йыуа там? Беҙ вообще ҡулды йыумай бешерәбеҙ. Күтте лә тырнап барабыҙ анда. С уличного туалета только Ай, вышли. Только что туалеттан килдек, тыштағы туалеттан. Ну зачем должны беҙ что-то оправдываться улар алдында? Уларға ашатмайбыҙ да. Господи. Ана брюнет, блин. Женатый менән күте. Күрҙеңме? Һинең яҡҡа ҡарап һеләгәйҙәрен ағыҙып. Әйлә, ҡараны ла ҡараны, ҡараны ла ҡараны. Заринаға анда теге фитнес-клубта бер тренер, мужик, Заринаға һеләгәйҙәрен ағыҙып хәле бөттө. Это все потому, что я была в ваших лосинах, Миләүшә. Вот именно! Видишь, как лосины какую роль играют со звездочками. Мин шулай разноцветный бер иглинский пятюшка кейгән һатыусылар ятырғанда. Торалар ине. Зато күрәгеҙме? Сразу взгляды притягивает. Хотите привлечь внимание? Мгм. Ярко делайте, ярко. Запомнитесь надолго. Давайте мне пирожки. О, Зарина, вам пожалуйста. деловой, э? Зарина, Ты вообще уже обновила, э? Юҡ, это нормально. Зарина бынан алып ҡуй әле. Альберт бешкән генә яртау пирожки. Эҫе. Ҡәйнәм әйтә. Альберт мәктәпкә киткәндә ти, әйтеп китә ине ти. Мин ҡайтыуға икмәк бешереп ҡуймам. Һәм мин ҡайтыуға ти, эҫе генә илеш икмәк әҙерләп ҡуяйым. Сандуғашлар ияләшкән су эчәргә миләштән. Кайгыларым бетәр иде сине күреп сөйләшсәм. Э, тала, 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 тала ике беләгем. Нигә тала, нигә яна икән минем йөрәгем? Э, тала, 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 тала ике беләгем. Нигә тала, нигә яна? Бына шунан кит, ошо, бына һин ошонан китәһең, бына уң яҡтан. Унда торор кәрәк ине ул. Әй. Ярай, әйбәт. Ай, инем. Был линияла бит поворотҡа киткән нәмәләр тора. Ай. Эйе. Унда линияла күрһәтелгән, берәү былай китә, өҫтә күрмәгеҙ Я, знакты. беләм дә, уны вдруг мин перестраиваться өлгөрмәгән. Ярай инде ул. Ай, итеп соҡорға. Машина менән кәрәмәҫ. Ысҡынып тәгәрәп китер. Бына йәшел, мин барыбер борола алам да инде, когда теге барып машина алмағанда, бит. Эйе, но бында дополнительный зеленый юҡ бит. Боролалам. Светофор икәү тора бит инде. Шунда дополнительный зеленый янмайынса сыҡмайым. Резко туҡтамай. Теге юлдан килер кәрәк булған дополнительный тора бит. Инде тик тораң. Бер эшләй алмайһың инде уже. Все. Бына бит өс полоса, уртанан кит тә бар. Прямо тип күрһәтелмәгән бында. Ана тегендә прямо. Бына опять килеп туҡтаным. Яҡын просто главный двойной сплошной. Через 500 метров. Ой, Главный водитель яғына түгел. Водитель яғына бар, водитель сыға алмаҫ. Итак, короче, друзья, сейчас мы маму будем по-модному одевать. Что из этого выйдет, скоро узнаете. Пока запомните маму вот такую, в этой одежде. Ей нравится вот так вот одеваться. Я не знаю, какие цвета тут присутствуют, серо-буро-малиновые какие-то. Сейчас мы постараемся ее очень ярко одеть. Красиво. еще, мин кейәм әле. Не, не, ҡыҙыл төҫ яратам да. Не, ҡыҙыл төҫ килешә. А? Машина менән башта магазинда аҙаҡ йөрөй алмайым. Алдашма. Дуҫым, мин яңы йөрөй килә мин. Бер ике магазинға инәм. Һәм инде дә мин һине кейендерәм. Һәм һин әйтерһең, оҡшаймы, юҡмы? Йәме? Для бабушки. Есть джинсовые юбки, вот бабушкинские. А се, әйҙә һиңә бына ошондай ҡыҫҡа джинсовая юбка. А, это же шорты? Это шорты. А, Вот юбка следующая. где юбка? Вот это вот юбка. А, юбка. О, вот это мне надо померить. Сейчас я померю тоже. Нимә эшләп кәрәкмәй ти? Мин йәшмен әле ҡыҫҡа кейергә могу. 48. Һин һимергәнһең. Вот һин миңә ғүмер буйы әйтәйем, һимергән дә һимергән. Һимергәнең, әсәй һимергән. Һимергәнең, һимергәнең. Нимә эшләп? Юҡ, ярамай. Нимә эшләп әйттең? Мосолмандарға күҙ менән кейем кейергә ярамай ти әсәй әйтә. Представляете ме? Мин голубой төҫ яратам. Я, ну ей красный лучше. Да. А можно вот с лошадью ей дать. Вот как раз әсәй ҡара, бына лошадь күҙҙәре бәйләнгән. Не. Побольше, конечно, да. А это дайте мне, я померяю. Кит ат менән ҡара темный, кәрәкме темный кеймә? Не, мин аңламайым ҡотай. Бупылдап киресеста. Итак, дорогие друзья, сейчас будет модный приговор. Мы решили с мамой одеться одинаково, семейный family look типа. Вот, смотрите, оцените, как мы преобразили маму. Смотрите, какая красивая, зеленая, воздушная, летняя юбочка с красной толстовкой. У меня очень уникальный, красивый стиль. У меня есть чувство стиля, понимаете? И я тоже так оделась. Мама говорит, мои ноги не снимай, говорит, это запрещено. Ҡөрьәндә. Вот. Не снимай. Ҡара. Ҡара нисек матур әсәй. Эйе, матур шул матур. Һепрә ҡуйылып кейенеп тик йөрөйһөң әсәй Әйбәт, әйбәт, вечно. матур. Уже тип кейенеп йөрө. Ҡара нисек матур. Бына вообще ужас нисек матур әсәй. Бына был теге модный, теге йәштәрский тип әйтәм дә мин. Нимәһе йәштәрский? Ну нимә йәштәрский һин кейә алмайһың что ли, әсәй? Бына даже бына яулығыңа ҡара ниндәй матур юбка әсәй. Минус 10 лет сразу. Что, бының подклады бармы? Бар, бар. Ана подклад. Ма. Ма. Тулҡа хәтен подклад. Не төҫ килешмәй. Әйҙә розовыйҙы кей, хәҙер ҡарайыҡ. Кей розовыйҙы. Ну был зато киң генә, рәхәт кенә прямо. Я. Белмәйем, лучше бына. Юҡ, юҡ. Теге бигерәк әллә ниндәй ҙур балахон бына. Балахон хәҙер модала. Балахон. Ул да үтә лә китә, был вечный модала. Нимәкәй, розовый мы? Бына был, бына ошо кейем вечный модала. Ә балахон үтеп китә ул модаһы. А как это стирать вообще? Ну, постираем да весь Башҡортостан тигән надпистар килер ҙә төшөрөр. Азалияны килеп кейҙерергә кәрәк был. Бына ҡара, был коричневый әбә. Хәҙер желтыйҙы кейәм. Ҡара. Йә. Һа, һорашыр кәрәк, нисек быны йыуырға? Ныҡ эҫе һыуҙа йыуырға түгел инде. Или ручной. Ну, был йөҙгә аҫа инде. Ну, коричневый тоже матур. Коричневый миңә хәҙер маҡул. Башта желтый. Короче, мы решили с мамой не переодеваться, сразу прямо вот так прямо и идти. Переодеваться. Эй, шо? Не, ошолай булған нимә эшләгән һуң? Кеше кейенергә килгән дә һуң бында. Все, мы сейчас вот такие вот красивые, пойдем где-нибудь чай попьем и домой поедем. Он говорит, что вот так не носит, типа вот это спортивный, а это классика, типа юбка так не носит. Говорит, вот скажите, так носит? Нет, сейчас так носят, потому что это смешанные стили, получается, на каждый день. И также можно потом по отдельности носить, понимаете? Вот, это смешение, смешанием, смешением Да-да-да, стилей тип смешанный атала. стиль, да. Смешанный Да, стиль. это очень круто Вот сейчас күрҙеңме? смотрится. Мин так что модный кейенеп йөрөйөм. Вы самая модная, крутая будете. Да, бабушка. И, короче, дуҫтар, беҙ тоже әсәй менән одинаковый алдыҡ. Мин дә ошондай образ алдым, йәшел юбканы. Әсәй, әйҙә кил, биркаларыңды сисер кәрәк. Или биркалар менән китәм. И бирка, и магнитик сейчас. Магнитың шуны сыйылда бер. Ә теге кейемеңде өйҙә кейә бирәм. Аны башҡа нигә кеймә. Городҡа йөрөгән, бына ошолай йөрөй. Ана под, һиңә под красную машину как раз. Һинең машинаң ҡыҙыл, и бына ошолай кейенеп йөрөй. Ана әсәйҙе на ходу хәҙер магниттарын сисәләр ҙә, и әсәй сразу ошолай китә. Һәр сумка не подходит. Сумку сама себе купишь. Һин бай пенсионер. Между прочим, на самом деле, вот мама всегда прибедняется, а она очень богатый пенсионер. Очень богатый. Вы вот не знаете. Она же бизнесом занимается. На крутой тачке ездит, за границей отдыхает. А чё? Һин иномаркала йөрөйһөң, почти 5 миллионлыҡ машинала. Һин нимә, богатый пенсионер түгел, что ли? Ул просто прибедняться итә гел дә. Ысын шулай, ысын. Еще уның дүрт почкаһы бар. Вообще другой вид. Ҡарағыҙ әле, оцените мою маму. Офигительно бомбический вид. Мать, минус 10 лет. Вот скажите, что маме идет. А то мама переживает, думает, что слишком молодежно, по подростковому, что ей не идет. Наоборот, до этого она была одета, как какая-то, не знаю, бер дурацкий кейенгән. Карила тинем дә. Ой, вообще хәтәр матур әсе, белһәң ине. Прямо вообще ужас матур. Был һиңә тыуған көнөңә. Һин тыуған көнөңә подарок һораманың. 8 мартҡа, 23 февралгә. Был кейемгә бит хәҙер был машина килешмәй. Куперға ултырыр кәрәк. Әсәйҙәр бына пенсионерҙар бер ҙә өйҙә ултырмайҙар. Теге ваҡыт Азалия әйтте бит, я очень рада, что у меня бабушка с дедушкой такие активные. Бына ысынлап та әсәй менән Зәки ағай ныҡ активныйҙар. Бер өйҙә тик ултырмайҙар. Ижевскийҙа йөрөп ҡайтҡандар. Кисә генә ҡайттылар. Ижевскийҙа подписчиктар танығандар ҙа минең подписчиктар иҫтәре киткән. Һеҙ быны нишләп йөрөйһөгөҙ тигәндәр. Сәләм әйткәндәр. Ну, улар действительно аптырағандар, какого черта былар Ижевскийҙа йөрөп яталар. Экскурсияға килдек тигәндәр. Прикиньте, Ижевскийға экскурсияға барғандар. Улар тоталар ҙа бына берәй выходнойҙа сығып китәләр берәй городҡа. И шул городта музейҙар буйлап йөрөйҙәр, достопримечательностьтар буйлап йөрөйҙәр. Шулай итеп ваҡыт үткәрәләр. Пенсионеры. Видите, как время проводят. Каждый выходной тип арттырып Я, ну-ка, мин шыттырырға яратам бит. Каждый выходной түгел инде, но айына бер старается вылазку делать. Но опять-таки аҡсаң булһа инде. Не все Балаларың пенсионеры. ярҙам итеп торһа инде. Ай, не все Сиңә өҫтәп аҡса биреп торһалар, Ай, кейендерһәләр. не все пенсионеры могут такое позволить себе. Күп пенсионерҙар ана балаларының ипотекаларын түләшәләр, долгтарын түләйҙәр. Я ысын шулай, бына мин күпме кешене беләм, evet. Күптәр теге ата-әсәләре ярҙам итә ипотека түләргә. Пенсионерҙар. Ул бахыр пенсионер пенсияларын үҙҙәренең әҙҙә ҡай еренән бүлеп бирәләр икән? Дарыуға китә. Эйе. Дарыуға аҡса. Шуға мин аптырайым, аптырарға ярамай тәүбә тәүбә Аллам һаҡлаһын. Мин әйтәм, Азалия, һин мин әйтәм, давай һәйбәт уҡы, һәйбәт должностьта эшлә, мин әйтәм, аҡсалы, чтобы һин беҙгә, мин әйтәм, ярҙам итһен. Дөрөҫ әйтәһең, мотивируешь. Эйе, мин әйтәм, беҙ, мин әйтәм, хочу пенсияла тоже өләсәйеңдәр һымаҡ, мин әйтәм, туда-сюда ездить, отдыхать, мин әйтәм. Мам, зачем так говоришь? Это такая теперь ответственность для меня ты. Не, хәҙер һин уға в долг даешь, получается. Үҫтерәһең, ашатаһың, уҡытаһың. Миңә ҡалай тип әйтергә ярамай тип долг даешь тип балаларға. Зәки ағай бында көтөп тора уже бөтә ҡарап. Миләүшәгә әйтәм, Зәки ағайыңды тапап ҡуйма тием. Пилотканы кейеп сығырға уйланмай әйтәм, ярар инде Ә. форма кәрәк кәрәк. Сисенгән ҡаршы алырға уя. Бынан алырбыҙ быны. Ай, килешәме? Эйе. Эйе. Миләүшә сразу сисендереп, бушатып кейендерҙе. Бар. Матурлайым Зәки ағай. Ато, теге иске кейенде. Мин әйтәм, кеймәгеҙ башҡа ул кейемде тинем. Мин әйтәм, мин бүтән бармайым һинең андай нигә. Дөрөҫ әйтәгеҙ. Монда барганда кейен, беҙ бит син бит современный. Эйе. Ә мин әле 74 5-нсе Йә, мин дә шулай тием. Ото. Ото әбейҙәр һымаҡ кейенеп ала ла. Әбей генә түгел. Мине позор итеп йөрөмә. Город буйлап тигән булып. Бына заслуженный пенсионер ул нитәләр. Асыҡтым мин дә, мин завтракта сығам. Зәки ағай беҙгә обед бешереп ҡуйған. Юҡ. Картоф. Мин ике нәрсә беләм. Или бешерәм, или бешермәйем. Ике төрлө аш бешерәм. Мин или бешерәм, или бешермәйем. Ай, Зәки ағай. Беҙҙе көтөп торған була. Ну, это вообще нисек матур, Зәки ағай, ҡарағыҙ. Мин прямо һоҡланып бөтә алмайым. Тирләшеп китәбеҙ әйтәм. Ныҡ матур. Бүтән әйтәм. Ултырмайым мин кейемдә, әйтәм. Бар анан да барганда кейеп бар. Ә былай кеше арасында. Әйҙә, фигураң бар, ниң бар. Фигураһы бар шул. Матур итеп рәхәтләнеп кейеп йөрөргә. Күтең сыҡмаған, нитмәгән. Күтең сыҡмаған, ҡорһағың сыҡмаған ти Зәки ағай. Зәки ағай беҙгә картоф менән ит бешереп ҡуйған, салат Бәрән эшләгән. шалғаным бит, бәрән шалғаным шуны. Тәмле итеп тороп өҫтәл әҙерләгән, аш бешергән. Хәҙер ашайбыҙ. Әйҙә, үҙем башлайым, иремә дә башлай. Туалетҡа барған тием инде. Оливковый май, ҡаймаҡ. Шума бит шәлә китә, төшә, төшә китә. Сәләм. Әсәйгә кейем алдыҡ, кейеп күрһәтер. Во, бына, күрәһеңме? Дөрөҫ әйтәсең, ҡалды. Зөһрә ашап бөткәс шылтыратыр, а то Миләүшә ҡабалана ул хәҙер ҡайтып китә. Әсәй әйтә, хәҙер һиңә щавелевый пирог йылытам, әбйәлил майында ти. Бына акцент сделала на әбйәлил майы. Уже әйтеп, мынау ни йылытты ла хәҙер бына щавелевый пирог. Үҙең бешерҙеңме, әсәй? Ә щавелде ҡайҙан алдың? Син алып китәсең, бына бер ҡапсыҡ биреп. Ах, ана, хәҙер әйтеп, щавелевый пирог менән сәй эсәбеҙ. Тәмле генә итеп. Пешә күрмәй икән ашам. Ҡыҙыл. Йылығанмы? Әйе. Был эсендә творог әллә? Юҡ. Ай, микән? Щавель. Щавель бына. Ҡалай творог һымаҡ? Эйе, тәмле. Әйбәт, зирән итеп әйбәт була. Тәмле. Бында юлҡа. Бына зеленый Бында ултырған бар. Текте бабам. Әйе, бына зеленый дополнительный. Бар инде ҡайҙа булған светофорҙа ултырап торам. Алғараҡ бар еще. Ошонда прямой угол эшләп боролор кәрәк. Былай итеп боролорға түгел, мына ошо киләһең дә сразу ошо боролор. Быяҡтан быяҡтан йөрөргә тырышма. Әгәр һин алыҫҡа бараң икән, уртанан ғына бар. Перестраиваться итергә ҡыйын постоянно. Әсәй, 2 сәғәт башлай йөрөй, 2 сәғәт миңә Я үҙем теория өйрәтә, теория. Мам, смотри. Чё? Там Индира мне кексы испекла. Эльзира пришла тут помогать Азале завтра этот готовится к дню рождения, которое прошло месяц назад. Вот, что такое? Свет включите, Эльзира, включи свет. Надо хорошенько Это она посмотреть. мне кексы испекла. Ох ты, какие кексики. Эй, ашап бөтмәгеҙ, меня оставьте завтра. Ишеттегеҙме? Ашап бөтмәгеҙ. Чтобы ашап бөтмәгеҙ. Этот, как там его, меня ҡалдырығыҙ иртәгә. Ишеттегеҙме? Это мои кексы. Это мои тоже. Я хозяйка дома, значит, это мои кексы. Да еще раз посмотрю, понюхаю хотя бы. Что так пахнет вкусно? Я оставила твои кексы. Единственная подруга Азали. Давай этот, плов будешь кушать? На этот раз не булгур, Эльзира. Тебе повезло, на этот раз я приготовила плов, друзья, из индейки. Очень вкусный, из деревенской индейки. Вот такой вот один кастрюль плова. Завтра будете, девочки, сами готовиться. Меня не будет, у меня дел по горло в городе. Эльзира, иди! Эльзира! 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 Идем, попробуй-ка мой плов из индейки. Эльзира! Быстрее, а то и так холодный уже остыл. Наталья, дашь мне шампунь помыть какой-нибудь дома? В смысле, а что, шампуня нет, Юҡ, что ли? мин когда никогда шампунь нет, гель для душа. А, кстати, у нас гель для душа башында юҡ. Представляете? Представляете? Представляете, друзья, Альберт моет голову гелем для душа. Бедняжка, даже шампунь нету. Запах. Это мой шампунь. Ты что, Азалияны кондиционерма? Һин Азалияны шампунь и кондиционерма не выбрал? Кондиционер, шампунь. Ага. Ну, если нету, говорю. В смысле нету? Ну, Азалия, нету шампуня. Азалия шампунь ҡиммәт һатып ала, һин уның шампунен бөтөрмә инде. А чем мне мыть? Гелем для душа мойся. Я и так мыл уже. Давай, Эльзира, рассказывай, как ты школу закончила. Устала я от школы. О, школу устала? Да, учишься, учишься. Эльзира собирается учиться на хирурга пластического. Представляете? У человека мечта делать этот, операции. Мне всегда, кстати, интересно было, как хирурги, что они в детстве мечтают, что ли, вот этот, что-нибудь разрезать, что-нибудь шить, там, подшивать. Вот это что, мечта, что ли? Как вот это желание приходит к вам? Мне мама с детства говорила, что я в медицинский пойду, потому что она не смогла поступить в ее возрасте, поэтому туда пойду я. Но мне больше другой ничего и в целом не подходит. В смысле она свою мечту решила реализовать через тебя? Да. А хирург это просто эстетично. Эстетично? Почему? Из стрёмных делаешь красиво. Да? Из стрёмных или людей делаешь красивых, представляете? вашей историей. А, ты вдохновилась моим... Ты хочешь сказать? Нифига себе! Я до этого говорила, что стану. Это не считается. Да? стрёмных не говорила. Да-да-да, все ясно, блин. Обалдеть, вот значит как, да? Я была стрёмная, стала красивая. А я, значит, красивая стала, да? Во всем нужно плюсы искать. Да, во всем надо плюсы искать. Ты мне бесплатно будешь делать операцию, я тебе говорила. Я тебе сколько вкусными этот булгуром кормила. Каждый твой приход я готовила твой любимый булгур. Лет в 70 этот, операцию. Ты в 70 лет, когда мне будет, она уже отучится на это, на хирурга? Конечно. Сомневаюсь. Почему это? Так, мне так Моя сколько мама лет? вообще-то не настолько старая. Да, ей 70 много. Ты что, думал, что я вообще старая, что ли? Так, слушай, вы ровесники с моей мамой. Да. Да, мы ровесники, что ли, да? А, ну так Вы вот. одногодки вообще-то. Да, вот тем более, в 70 лет нам, чтобы с мамой на двоих, это, хотя бы с максимальной скидкой операцию сделать, омолаживающую, чтобы мы выглядели своей мамой как 40-летние в 70 лет. 99%. Завтра, чтобы к моему приходу все салаты приготовили. Слышали, девочки? Азалия? Чтобы все было готово. Чтобы я пришла и ничего не делала. Курицу не трогать, я сама сделаю.